Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсьт тайӧ студентка Альбина Золотарёва. Бур лун. Студентка, сьылысь, музыкант да прӧста мича ныв, да, неуна кӧ вежыштам сійӧс нималана сёрникузясӧ, нималана киноысь. Аттьӧ, Альбина. Висьталыштам, да, Альбина велӧдчӧ педагогическӧй колледжын, музыкальнӧй юкӧнын, лоӧ педагогӧн, коді кутас велӧдны музыкаӧ челядьӧс школаын либӧ детсадйын. И школаын, и детсадйын позьӧ. Да. А нӧшта Альбина зэв активнӧй студент, коді пырӧдчӧ быдсяма конкурсъясӧ, студентъяслӧн ӧні, унджык студентъяслӧн сэтшӧм зэв, кыдз тай шуасны, жизненнӧй позиция, да, активнӧй, зэв активнӧй, да, водзмӧстчысь, и тэ буретш тоже. Ноябрын миян вӧлі «Карса Райда», тэ сэтчӧ тшӧтш пырӧдчин, босьтін мӧд места. Тайӧ зэв интереснӧй конкурсыс нывъяслӧн сійӧн, мый, да, пыр тай шуӧны, мый нывъяслӧн конкурс тайӧ тшӧкӧ мичлун, а тані видзӧдӧны оз сӧмын мичлун вылӧ, а нӧшта на и кыв, и традицияяс тӧдӧм вылӧ, и уна-уна тор вылӧ. Кыдзи тэ веськалін тайӧ конкурсас? Ну, вообщесӧ, миян вӧлі менам колледжын конкурс, «Зарни кодзув» шусьӧ. Ну и ме пырӧдчи сэтчӧ, вӧлі нёль нывка. И ми сэні петкӧдлім асьнымӧс, сідзжӧ вӧлі самопрезентация, творческӧй номер. Менам вӧлі сэні родословнӧй, ме вӧлі висьтала. И сідзи артмис, мый ме сэні босьті первое место. И коді пӧ сэні босьтӧ первое место, сійӧ и мунӧ Райда вылас. Вот сідзи быттьӧкӧ ме и веськалі сэтчӧ. Сійӧ вӧлі, кор ме вӧлі коймӧд курс вылын, ӧні ме нёльӧд курс вылын, и сэки ми пырӧдчим Райда вылас. А артмӧ, заводитчис колледжын на? Да. Сэн тшӧтш мыйкӧ сарафанъясӧн, да, петкӧдчыны? Сэні, дерт, вӧлі, ставсӧ ми вӧлі паськӧма, мича паськӧмаӧсь, сідзжӧ ворсім, сьылім сэні, петкӧдлім асьнымӧс. Вот, и Райда вылас сідзжӧ мича паськӧмаӧсь, ачели юр вылын, традиционнӧй костюмъясын. А вот Райдаас та отсаліс пырӧдчыны конкурсас? Ну да, отсалісны, дерт, менам преподаватель, менам одногруппникъяс зэв ёна отсалісны. Вот Райда, да, мый сэні медшӧрыс, ми ӧні аддзам, кыдзи Райдаыс муніс, сэні нывъяс мича паськӧмӧн петкӧдчӧны, сьылӧны мыйкӧ, петкӧдлӧны. Мый медшӧрыс, вот тэ серти, тэ кыдз морт, коді пырӧдчис тайӧ конкурсас, и, кыдз шуасны, пытшкӧсса кухнясӧ тэ тӧдан, мичлун, традицияяс тӧдӧм, мый? Но ме чайта, колӧ тӧдны, дерт, традицияяс, колӧ тӧдны коми кывсӧ, кужны сёрнитны, понимайтны, ну, гӧгӧрвоны, зільлуныс должен лоны. Ну, а бӧрынас сэсся и мичлуныс. Ну, а кыдзи дасьтысин, кыдзи муніс дасьтысьӧмыс, сы вӧсна мый гӧгӧрвоана, мый ми быд лунъя олӧмын сарафанъяссӧ ог новлӧй, и тайӧ сьыланкывъяссӧ, гашкӧ, ог тӧд, обрядъяссӧ нин петкӧдлӧны жӧ, кутшӧмкӧ традиционнӧй обряд быдӧн петкӧдлӧ. Тайӧн ми быд лунъя олӧмас ог вӧдитчы. И, ну, том йӧзыс та йылысь, гашкӧ, этша и тӧдӧны. Тэныд тайӧ вӧлі кутшӧмкӧ выльторйӧн, либӧ, гашкӧ, тэнад семья пытшкын тайӧ ставыс олӧ? Ну, ме чайта, мый тайӧ конкурсыс вообщесӧ колӧ. Ага. Потому что та йылысь вунӧдӧны. И мен зэв кажитчӧ, мый татшӧм конкурсыс эм. Ме зэв радейта коми кывсӧ, коми традицияяссӧ, дзолясяньыс тӧда коми кывсӧ. Быд гожӧм ме вӧлі ола пӧч дорын, пӧль дорын, ыджыд мам дорын, ыджыд бать дорын. И вӧлі, ну, кыла векыс коми кывсӧ, и меным зэв вӧлі кажитчӧ. Кажитчӧ коми йӧзыс. И ме чайта, мый, ну вот, колӧ татшӧм конкурсыс петкӧдлыны, мед том йӧзыс тӧдӧны, коді оз тӧд, кыдзи олісны, мый вӧчисны, кыдзи сёрнитісны. Но тэнад семья пытшкын, тэ ачыд Кулӧмдін районысь, Кулӧмдін сиктысь, да, ставӧн тӧдам, мый Кулӧмдін район — тайӧ сэтшӧм медся коми районъясысь ӧтик Коми Республикаын, сэні уна сёрнитӧны комиӧн, бура тӧдӧны, но, гашкӧ, ог тӧд, юрсиктын, гашкӧ, неуна мӧдджык ситуация, сэні унджык рочасьӧны. Но ӧні, да, кадыс мунӧ, дерт, роч мортъяс сэтшӧмӧсь жӧ, но ме векыс вӧлі сёрнитам. Семья пытшкын тіян да, коми кыв, да? Конечно, семья пытшкын вӧлі векыс комиӧн сёрнитам. Вот мый тэ петкӧдлін сэні конкурсас, мыйӧн тэ, ог тӧд, чуймӧдін, шемӧсмӧдін сэні жюриӧс, видзӧдысьяссӧ, кутшӧмкӧ, ог тӧд, гашкӧ, мыйкӧ корсинныд, исследуйтінныд, медым петкӧдлыны? Ну, вообще, заданиеыс вӧлі медся сьӧкыдыс меным, наверное, кутшӧмкӧ обрядъяс йылысь сёрнитыштны, импровизация заданиеыс вӧлі, ну, сьӧкыд, ме чайта, потому что он тӧд, мый лоас. И, наверное, сьӧкыдыс чукӧртны ставсӧ, став информациясӧ и кужны висьтавны сійӧс, мед лӧсьыда оценитасны. Медся, наверное, ну, ме чайта, презентабельнӧй, яркӧй вӧлі сійӧ творческӧй номерыс. Сійӧс ми готовитім ёна дыр, ставсӧ чиститім, мед вӧлі медся лӧсьыд. И, ну, артмис, мен кажется. Кӧні ті сьылін? Да, ми сьылім частушкаяс, ворсім и аккордеонын, и коми инструментъяс вылын. Миян эм сійӧ юкӧныс, кӧні ті сьыланныд, сійӧ творческӧй номерыслӧн юкӧныс. И, буракӧ, ог тӧд, импровизация али кысь, нӧшта сэн неыджыд юкӧн, тэ сьылан колыбельнӧй. Да, колыбельнӧй. Режиссёрӧс кора петкӧдлыны. Мамӧ менӧ видзлывліс, подан торын сьывлывліс. Но тайӧ конкурс кежлас тайӧ медводз колыбельнӧй йылысь, да? Тэ тайӧс тӧдін либӧ велӧдін специально? Ме нарочно тайӧс велӧдлі тайӧ конкурс кежлӧ, но ме, наверное, ну, ме рад, мый ме сійӧс велӧді. Меным кажитчӧ, ме весиг верма сідзи просто сьылыштны гортын да вспомнитны. Вӧлі сійӧ войнас, наверное, ме весиг готовитчи тайӧ. Конкурс водзын? Да, прям конкурс водзвылас. И бур, мый ме велӧді, сійӧ и веськаліс меным. Ага. А гортад тайӧ эз вӧв, тэнад пӧч-пӧльыд, сэні ыджыд мам, ыджыд бать эз сьывны тайӧс? Сійӧс, наверное, ме ог нин помнит, колӧкӧ, вӧлі сэтшӧмыс. Ме ачым вӧлі сьывлывла дзоля воклы сьыланкывъяс, ну, тоже колыбельнӧйяс, но абу коми вылын, конечно, но рочӧн. Рочӧн, да. И меным кажитчӧ, сійӧ колӧ всё равно кагадлы, мед лань тӧдны. Ну, а частушкаяссӧ? Частушкаяссӧ меным сійӧ отсаліс менам преподаватель Линда Федористевна. Сійӧ вӧлі, ну, сетіс меным сійӧ частушкаяссӧ, ми сэсся музыкасӧ ворсіс, ми сы вылӧ и сьылыштім. Ну, тайӧ кулӧмдінса частушкаяс? Тайӧ абу, скорее всего, кулӧмдінса. Ог весиг куж висьтавны, наверное, но, ну, шусьӧ наяслӧн, мый быттьӧкӧ гаж мунӧ, кутшӧмкӧ нывъяс, зонъяс. Вот. Но тэ сэні он ӧтна, тэнад эм сідз шусяна группа поддержки, да, найӧ кодъяс? Сійӧ менам одногруппникъяс ставныс вӧліны. Тайӧ ставыс колледжысь студентъяс? Да, да, да. Ставныс. Ыджыд, да, группа поддержкиыс? Уна йӧз позьӧ аскӧдыд петкӧдны сцена вылӧ, медым тэныд отсалісны номеръяссӧ петкӧдлыны? Гашкӧ, позьӧ вӧлі вит мортӧс босьтны, но залас позьӧ, дерт, став рӧдтӧ пуксьӧдны, мед видзӧдасны, мед гӧлӧсуйтасны тэла. Вот сэн эм конкурсас сэтшӧм шусяна импровизация, да, сэн, кор жюри сетӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс, он тӧд, мый йылысь найӧ вермасны юавны, мый медъёна жюрисӧ интересуйтӧ, мый йылысь юасьӧны? Ну, ёнджыкасӧ вӧлі быттьӧкӧ юасьӧны асланыд, кӧн тэ олан, чужан му йылысь. А менсьым вообще юалісны, кодӧн быттьӧкӧ тэ кӧсъян лоны, кор помалан колледжсӧ. Медся сэтшӧм быттьӧкӧ простӧй вопрос вӧлі ме дорын. И кутшӧм вӧлі вочакывйыс? Ну, ме, дерт, шуи, мый ме зэв кӧсъя уджалны профессия пыр. Мен зэв кажитчӧ челядьыскӧд ворсны, вообще кадсӧ колльӧдны найӧскӧд, велӧдны найӧс мыйӧнкӧ. И унаӧн практика менам вӧлі, и ставыс меным вӧлі зэв кажитчӧ. Йитны олӧмтӧ кӧсъян преподавательскӧй уджкӧд. Да, да. Однозначно, ме бы шуи. Но та йылысь ми сёрнитыштам на, но окота водзӧ «Райда» йылысь. Эм сэн сэтшӧм юкӧн, да, сідз шусяна дефиле, кор ветлӧдлӧны коромыслӧн, да, ӧнія кадӧ, буракӧ, тайӧ кутшӧмкӧ, гашкӧ, архаизм, да, миян олӧмын тайӧ абу. Ог тӧд, васӧ некод нин, буракӧ, тадзи оз кыскав, гашкӧ, и кӧнкӧ эм на. Эм на, эм на. Да, но ог тӧд, тэнад олӧмад сійӧ вӧлі эз? Вӧлі, менам вӧлі сійӧ деревняын жӧ, ыджыд мам дорын. Наяслӧн вӧлі колодец, но ещӧ бӧрынас кутісны ключ дорысь васӧ катлыны, а ключыс абу горт дорын. И колӧ вӧлі мунны карнанӧн васӧ катлыны, ме вӧлі катла, да. Ага. Менам вӧлі сійӧ. Тайӧс тэ тӧдін нин? Да, тайӧ менам заданиеыс вӧлі менам медся кокньыдыс. И мый тані, карнанас жӧ видзӧдӧны оз сӧмын сы вылӧ, кужӧ оз нылыс сэні ведраяссӧ босьтны сійӧн и нуны. Тайӧ, буракӧ, видзӧдӧны сылӧн, ог тӧд, мыш вылӧ, сійӧ кутӧ мышсӧ ассьыс весьтас, веськыда оз, кыдзи мунӧ, сылӧн походка вылӧ, да? Миян вӧлі репетиция, сідзжӧ ми вӧлі карнансӧ сійӧс босьтам, нуам, вӧлі петкӧдлам, и ставныслӧн вӧлі артмӧ. Мен кажется, но мен кажется, тайӧ сьӧкыд. Сы вӧсна мый ӧти кор тэ босьтін сійӧс карнанас ведраяссӧ да мунан сиктын кӧнкӧ ватӧ нуан, да, тэныд ӧдйӧ колӧ сійӧс нуны. Мӧд, кор тэ сцена вылын, тэныд колӧ мича мунны, статнӧя, да. И сэні ваыс ӧд эм ведраас. Да, вӧлі. Колӧ мед ваыс эз кисьтась. Ну, сійӧ вӧлі эз тыр ваыс, а джынъя. И вӧлі абу сьӧкыд. А ме кор вӧлі новлӧдла, вӧлі сьӧкыд, и кык ведра, и ставныс вӧлі полнӧйӧсь. Вот. А но артмӧ, тэ вӧлін дась тайӧ конкурс кежлас. Да. Сы вӧсна мый нывъяс, кодъяс пырӧдчӧны «Райдаас», ёнджыка висьталӧны сы йылысь, мый тайӧ юкӧныс, тайӧ конкурсыс сэтшӧм медся сьӧкыд. Ну вот, кыдзкӧ тадзи артмис, мый меным медся кокньыд. Сы вӧсна мый колӧ велӧдчыны, да? Ме ог жӧ куж, вот, меным тайӧ эськӧ вӧлі выльтор. Вот. Но ӧні, да, и шуан, войсӧ ӧні ӧд, ӧні кыскалан на тадзи васӧ? Ӧні ог нин. Вӧлі кадыс, ну, наверно, вит во сайын сідзи вӧлі. Да, интересно. А мукӧд нывъясыс мый шуисны? Сэк. По-моему, мен кажется, кодкӧ тоже вӧлі нин новлӧдлӧ. А кодлыкӧ выль во быттьӧкӧ вӧлі. Ага. Выльторйӧн. Сідзкӧ, карнанъяс миян сиктъясын ловъяӧсь на. Эмӧсь на, да. Абу на архаизм, ми шуим сійӧс архаизмӧн. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Та бӧрын водзӧ кутам сёрнитны. Кольччӧй миянкӧд, паныдасям кык минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, и студияын ме сёрнита Альбина Золотарёвакӧд, студент, сьылысь, музыкант, да, сёрнитім «Райда» конкурсӧ пырӧдчӧм йылысь, а воыс миян заводитчӧ «Василейсянь», да, музыкантъяслы сэтшӧм зэв тӧдчана фестиваль. Тэ тшӧтш веськалін «Василей» вылӧ, сьылінныд сэні сьыланкыв. Сійӧ вӧлі пандемия, кор вӧлі миян пандемия, миян сійӧ вӧлі в формате онлайн. Миянӧс быттьӧкӧ вӧлі... Ага, трансляция вӧлі тайӧ. Да, гижӧны вӧлі видео вылӧ, и сэсся конкурс вӧлі сідз. Выбирайтӧны. Миян эм тайӧ роликыс, неыджыд юкӧн тайӧ сьыланкывйысь. Со татшӧм мича сьыланкыв. А кыдзи тэ веськалін «Василей» вылӧ? Ну, вообщем, менам вӧлі ансамбль, ме вӧлі сьыла, «Доме Солька» шусьӧ вӧлі, сійӧ вӧлі Кулӧмдінын. Кор ме вӧлі велӧдчана, и сэні миян олӧ Василий Гущин, композитор. Сыкӧд ми вӧлі тӧдам ӧта-мӧднымӧс, дерт, ставныс, став ансамбльнас вӧлі тӧдам, менам руководитель Ирина Юрьевна, и найӧс кӧсйисны, наверно, сідзи артмис, мый сылӧн сьыланкывйыс вӧлі, кӧсйӧны вӧлі пырӧдчыны тайӧ конкурс вылас. Василийыс, наверно, предложитіс, и ми вӧлі велӧдам песнясӧ, вӧлі весиг сы дорӧ волывлам, сыкӧд велӧдам, сійӧ миян дорӧ волывлӧ, сідзи велӧдам, и сідзи пырӧдчим. А вот интересно, да, «Василей» конкурс пытшкӧссяньыс тӧдмавны? Ну, пытшкӧссяньыс, дерт, да, интересно. Сы вӧсна мый сэтчӧ жӧ локтӧны уна музыкантъяс республика пасьталаысь. Весиг вӧлі Россия... Россияысь. Россияысь, да. Ну, тайӧ сетӧ мыйкӧ? Ну, конечно, сійӧ опыт, векыс сійӧ ыджыд опыт сцена вылас, аппаратуранас, век мыйкӧ выльтор тӧдмалан, сійӧ колӧ, дерт. Ну да, ыджыд сцена вылӧ. Кӧть сэн зрительыс эз вӧв? Эз вӧв. Всё равно вӧлі страшно. А вӧлі сэтшӧм опыт, вот, ыджыд сцена вылын, кӧн эм зритель? Конечно, да, менам став олӧмыс тайӧ сцена вылас. Но тайӧ торъялӧ? Торъялӧ, да. Да, кытӧнкӧ, вот именно тайӧ вӧлі первойсяньыс миянлысь гижисны гӧлӧсъяссӧ. И сэсся бӧрыннас гижисны ещӧ некымынысь, медым мича петкӧдлыны. А сцена вылас, кӧні ставыс живой звук, ставыс, пукалӧны гӧсьтъяс, тэ сэні ӧтчыд верман петкӧдлыны и всё. Сэсся кыдзи петкӧдлан, сідзи петкӧдлан. Тайӧ артмӧ вӧлі фонограмма тіян? Ну, получается, сідзи, да. Ну да. Эм со миян татшӧм юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ. Колледж бӧрын Альбина кутас уджавны сиктын либӧ карын, кыдзи чайта? Сиктас ме, наверно, огджык кӧсйи мунны, сэні быттьӧкӧ ставныс тӧдӧны тэнӧ, сэні ставыс уджалысьыс эм. Мӧд сиктӧ мунны, кӧні оз тӧдны. А мӧд сиктӧ, сійӧ ме весиг эг думыштлы на. А сідзи менӧ корӧны татчӧ карӧ уджалны детсадйын музыкальнӧй руководительӧн. Школаас позьӧ жӧ мунны, меным и сэні сэн кажитчӧ. Карса олысьӧн кӧсъян лоны. Да. Но тэ нӧшта сьылан немеч кывйӧн. Да. Тайӧ зэв интереснӧй тор. Сідзжӧ сьыла немецкӧй кыв вылын. Сэтчӧ ме пырӧдчи сійӧ ансамбльнас. Менам преподаватель Линда Федористевна, коді велӧдӧ менӧ аккордеонӧн ворсны. Сійӧ нуӧдӧ ансамбль «Вир» шусьӧ. Быттьӧкӧ коминас. Но тайӧ немеч кывйӧн. Да, но тайӧ немеч кывйӧн. Сійӧ нуӧдӧ вот немецкӧй ансамбльсӧ Дом дружбы народовын. И менӧ сэтчӧ кыскыштіс жӧ, лок пӧ мекӧд сьылам. И меным зэв кажитчӧ, ме кӧть кутшӧм кыв вылын сьыла, главнӧй сьывны. Но тэ немеч кывсӧ он тӧд, он велӧд? Ог, ме ог вӧлі велӧд немеч кывсӧ, мен сідз ювалышта, меся, мый тайӧ, кыдзи переводитчӧ кывйыс, мен висьталасны, сэсся ме понимайта сьыланкывсӧ. Абу сьӧкыд сьывны, кор тэ кывсӧ он тӧд? Сьӧкыд сійӧ, ой, сьӧкыд, ставсӧ колӧ велӧдны, зубритны наизусть, вой-лун, мед вообще юрсьыд оз пет кывйыс. Сы вӧсна мый нӧшта немеч кыв тайӧ жӧ, да, шуам, сійӧ английскӧйкӧд, но, матын, но сійӧ ёна чорыдджык. Чорыдджык, шуам, да. Сэні сэтшӧм чорыдджык согласнӧйяс, и сьыланкывъясыс, унаӧн шуӧны, да, лирическӧй сьыланкывъясыс, гашкӧ, оз ёна артмыны ли мый. Но вообще-то унджыкыс, дерт, кутшӧмкӧ чорыдджык сьыланкывъясыс. Но эмӧсь, ми сьӧкыд ойӧ на корсьнысӧ сэтшӧм сьыланкывъяссӧ. Но миян эмӧсь сэтшӧм лирическӧй быттьӧкӧ сьыланкывъясыс. Сійӧ быттьӧкӧ кокньыдджык неуна сьывнысӧ. Кажитчӧ. Да, кажитчӧ, дерт. А кокньыдджык немеч кывйӧн сьывны либӧ комиӧн? Комиӧн кокньыдджык, дерт. Ӧні ті дасьтысянныд студенческӧй весна, да, студенческая весна, студенческӧй тулыс кежлӧ. Да. Апрель 21-ӧд лунӧ, да? Да, ми готовитчам конкурс кежлӧ, студвесна кежлӧ. Ми петкӧдлам быттьӧкӧ сійӧ жӧ творческӧй номерсӧ, коді вӧлі Райда вылын. Но немножко быттьӧкӧ преобразитам, неуна лӧсьыдджыка ещӧ вӧчам, представляйтчам кыдзи ВИА, то есть вокально-инструментальный ансамбль. Ми и сьылам сэні, и ворсам инструментъяс вылын, и коми инструментъяс вылын, и аккордеонӧн. Но аккордеоннас ме уже ог нин кут ворсны, Линда Федористевна кутас миянкӧд. А кутанныд кутшӧмкӧ традиционнӧй артмӧ номер пуктыны? Ми кӧсъям петкӧдлыны сьыланкывъяссӧ, сідзжӧ частушкаяссӧ, частушкаяс колясны. Сьыланкывйыс лоӧ «Кӧкӧй» и «Марья Моль». Но тайӧ студенческая весна, тайӧ ёнджыка сэтшӧм музыкальнӧй, да, сьыланкывъяса конкурс. Кытчӧ пырӧдчӧны сэтшӧм енбиа студентъяс. Да, сідзи и эм, сійӧ сэтшӧм творческӧй конкурсыс, ставныс сэні сьылӧны, ворсӧны, петкӧдлӧны асьсӧ. И ми, дерт жӧ, кӧсъям, ми некор на эг участвуйтлы, миян эмӧсь, коді уже участвуйтлісны, и меным сійӧ быттьӧкӧ выльторйӧн лоас. А уна сэтшӧм позянлуныс ӧні студентыслӧн петкӧдлыны ассьыс кужӧмлунъяссӧ? Уна, уна конкурсыс эмӧсь, уна, и не только быттьӧкӧ республиканскӧйяс, а быд колледжын, мен кажитчӧ, эм сэтшӧм торйыс, потому что сійӧ ӧні востребованнӧй, меным кажитчӧ, медым студентыс кужис асьсӧ петкӧдлыны. Но тайӧ оз мешайт, либӧ, гашкӧ, мӧдарӧ отсалӧ велӧдчӧмлы. Но. Кор зэв активнӧй студентыс да пырӧдчӧ быдсяма кутшӧмкӧ конкурсъясӧ, петкӧдчӧмъясӧ. Но, вообще, кутшӧм ачыс мортыс, сійӧ кӧ кӧсйӧ, сійӧ ставсӧ вӧчас, мый колӧ вӧчас, мый кӧсъяс вӧчас, дерт. А кодлыкӧ, наверно, и сьӧкыд. Но удитнысӧ позьӧ. Позьӧ, дерт, ставсӧ позьӧ удитнысӧ. А велӧдысьясыс вот оз овлы сэтшӧмыс, мый тэ мыйкӧ эн вӧч, эн удит вӧчны сэні гортса уджтӧ ли нӧшта мыйкӧ, сьывнысӧ сэні удитін, а гортса уджтӧ. Ну, сэтшӧмъясыс тоже эмӧсь, коді вермасны мыйкӧ шуны, быттьӧкӧ тэ сэні выступайтін, а гортса уджсӧ эн вӧч. Но менам музыкальнӧй отделение, сэні ставсӧ понимайтӧны, мый мортыс творческӧй, кӧсйӧ асьсӧ петкӧдлыны, дерт жӧ, верма с опозданием быттьӧкӧ висьтавны, мыйкӧ заданиесӧ вӧчны. Но всё равно понимайтӧны ставсӧ. Но ті дорӧ матыстчӧны кыдзи творческӧй йӧз дорӧ и неуна. Да, позьӧ. И лояльнӧйджыкӧсь, да? Ну, позьӧ сідзи шуны. Ну, тайӧ да, тайӧ бур. Мойвиис сідзкӧ тіянлы. Аттьӧ, да, Альбина. Бур тіян петкӧдчыны конкурс вылын. Аттьӧ. Ну и водзӧ волӧны миян студияӧ, сы вӧсна мый миян эмӧсь ӧд и музыкальнӧй эфиръяс, и буретш аски, середа миян тайӧ студияас, тайӧ жӧ кадӧ лоӧ музыкальнӧй эфир. Ну, коркӧ, гашкӧ, и сэтӧн. Ну, коркӧ, гашкӧ, и вола, да. Да. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті студентка Альбина Золотарёвакӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.